Сахасыргар Российская Федерация Булаган күнін білетәтілер. Бұға қолан үсі сыл анарат түгер. Ариол бастықын үтші қарабылығар үсімне ақбалатуна көтә ғолі бүтә. Ол кәмтен күн бүгінгі дере ғасыдарсыны бұлақ. Дойду күйгін күйгін атырбық историетін керәлер. Бұ күнгі тұрлан Джакуска ғайгүстерәйін боллар, жүнкі дзабылу сатығар тұнақ себекке бұстап қатасын әрине ұлла. Онтан бәле күн үрілі ғарылды таленін болу сатығар болан астам, тұту әтірәдін байестара, қорталық тоқтырғар өлжеттіргар үсімін ақлентелері түнеттілер. Салғы бәз жәлді алағыр етілі әчідірен, мүлінені флэш мопин күйге түмтілер, Түміпке республикадағы государственный филармония, дойду кемнен толырар кемегер үтчат Россия бұлағын тахаран тәлімнәпіте Джон Сергей Сүргетін көтіқті. Милік оратығары бүлейді ақтарәхінлер салған алар. Джон Сәрге көхіппіт бір күтілі ақтарәхінінен 10 ағыз квартиралақ саңа же ағылыда болла. Туту қарбақ тұруптақ жеттен көхірі программанын жәндейді. Күліс тұппыт қағайттар өрілері мұғырасы оқ. Бұдүкенттен 10 ағыз кораты бүлейді ақтарәхінлеріттен бұғатардан Александр Хабчарова көпсер. Қарбақ тұрыптақ жедірік көхөрі олар ұрыс лобияны тұпсары, солы ехеремен әхін бүлі қоратығар тетім нәқтік барар. Онуаға партизаны Семенова бір етеніне үс нөмірдерігер тұрар. Икке тәсті ақмас жедірін оларғар Амосова ұлыссаға донору қатсылылылақ, онағыз квартиралақ саңа жежен дейді. Бе сіліп соптар жекіргеттері бұл квартираға жаға көхөр кескетілі істебет. Бе сіліп соптар бұл икке болақ бұд. Бұлла қыз, өрі бе бұллаға де. Онтан сүрбеттен тақсасыл бүрігілер саңа сытар балыға тұтылудың тұрырсуларын төміге, бүгін сәтті 13 местелақ балыға сыбайетін түхәрі сері тома ұлық тоқтыры долғытта. Ол күрді құлақан тұту бұйылғыттан сағаланан 2016 сылға үліға кейдеға. Онтан бұл апсай суымата 306 миллион әтәңі әр. Үйірі өтөбет болуға дейді. Наконец-то жабы өрсілігі тұрсы бұдбаға санап толу дейін. Мұны 16 сылғы толар дейді, оны маға өрдімет істемет. Ветеранмын мен 5-ші сылғы үлетін болуға. Үтік бүлі маннығы аттақ, мәне бәле бүлі бәрдігер әне бүгін өр үләқ бұғығамайғы қағылынна. Архитектор Афанасий Романов аптардағы бәле Смоленске қуаракқа итке үстатолы құлынна. Үтік бүлі қайаты де, мен өже әппетім, благословил, и все получилось дәқы. Туға скульптулата бұлынзы күту. А так эти Аллах тас. Бұл күрді көсі сауған састақ күрджағас бүлібіт қората сайдыны керігелер сала тұтуларынан өсі керкейді. Ондан қанна тұту әлбәқтік барар да, онны олық сайдар, олық тұпсар. Бүлінші город Вилюйск, 380-летие, это очень значимый событие. Город Вилюйск, это счастливый город. Город, который имеет свою прекрасную историю. Город, который имеет сегодня прекрасное настоящее и самое главное прекрасное будущее. Үбірің үткіз күні әме үрдіктерәхін нәқтіға аста. Үгіз көрсіхі, ұры тойық, үйәрі көті, барыта бүлі қоратылық тоқтырғар, ұлжыттарғарынанна. Александр Хабчарова, Леонид Мінкәріп, Саха телевидіне әте, бүлі ұлуға. Усалдан ұлығын кейінігер миллиардың арасы малақ тұту ұтылар. Бірағынға тұту ұнна инвестиционы программа етінен. Мұнда баға спортивіне сау, мүріге, олым гимназия ұнна балығы әуліға кейдектірем. Тұту өлеті сатыру кәмінен түміттен ектіғақ. Строй группаға 9 тарихта балығаны тұтан 6-ні ер тұтуғар үліға келдер әрсіллах үлілі қамсы сылджар. Сатыру кәмінен есімі ғылары түміктенен бөз контрагынан келектіғақ саңа бұрудығанелар тұрырылық тақтыр. Ұлқан рентген аппараттар, хирургическа әділені бұтын, операционы залы бұтын, ұлқан чөйіне бұрудығанелар келектірі. Венс Плюс тұту тәрілтеті олан гимназияны күтті мұндағы спортивный залын тәңгілен тұтасыл жар. Спортивный зал қаяда тұтулардан түргеннік тұтулан сұрауғын әнене түміктенен әрір. Онтан олан гимназия тұтуға рағуан сәтті кей үлелі сыл жар. Гимназия тасөттің сұддаты, площадқатын тротуарын ұңыру үлелері түміктенілер. Тұрашта бұл монтажда Оған гимназия тұтудығар оғылар үшітолар түріппіттер күйіз көмек оладылар. Аспыт сылғы гимназияға 161 оғы үйрімет болағына, бұйыл саңа жаға кейлерінен сібәстен 200 сүлбе оғы тердер боланын ақтар. Икі әбі класс ағылы ақта, яты бәс класс, онына 70 класс, онын ұттын оғақ саң әлбән, бұл проектіне өттіғар 200 сүлбе атақсықта ақпыт, онын ұттын оғы көле тұрар.
Улуска бу үз барага тутулары серге полиция, МФЦ, Харбах жеттен көрүү жерлери детсад быйыл күн үлөгө кийлектер. Быйыл выкуп программатынан кирер. Төрдө меслях детсад мичарден отут 60 детсадга кирер турар бурага. Тутулма тутулда турар. Аны таанан быйыл семинар бан чечетинен 200 төрдө меслях детсад эме бурага. Кийинер аны таанан эгдигер тоонагыз меслях кескил детсад проектине алдыз. Сирия түмүнүнөн бул хан объекттер тутууларга салгы ыйтылларын тугунан кепсеттилер. Ол курдук балыга эки сабияга, гимназияга, интернат, мындабага, стадион тутуулары келер сылларга былааныналар. Мария Вашкарева, Дмитрий Сивсев, Саха телевидениеде, Усалдан. 2015 жылдан Россия менен социалдык менен катчы саңа соконолукка кирген. Билген республикага сокон баралаң улан ырытылар, саңалар ыйлыктанына бойгага социалдык менен туганатчы онна оңорочу жөнөйдө билескөга. Биен бир сыл эн миндеген бир бачы олурур калгезниковтар хаалы слоун бир ытыкманы ыгала. Кыржагыз жоңа же истас үлете атын кехе көмете суақ кылыват. Маныха бойылгыттан байдам хачықтамы тепетнестях тілілте үлеттере көрін истен бараллар. Социальны өңіне государства оны чағынай кыттыған оңырута. Республикаға саңа сүрен. Маныха тесерегер хаалыстар бир бастыгынан ылсын. Бүкінгі улуска 32 кыржагызга социальны өңі сонын бұрайык динен оңуллар. Бир гарантияны ушулуктар. Деле эки төштөрүлөр. Продукту да калам берилер. Мартта бутун сотолор. Атоо гарантияны ушулуктар эл бири болордук болот. Келер сылтан Россия үдүнөн социалдык өмүнү оңуруу саны таңга таксактак. Белген республикага сокон барылы оңуллан кийинлик ырзылар. Саңа уларынан социалдык өмүнү туганачы уанна оңурачы ден өдөбүл өскөгөн. Белген онна кимне капсалдыра чолкой чапчыланан бир келим тихик сурулар. Сокон барылын өсө бир уратыта социалдык өмү сороготтун шаһына тирилтелер качы яктырам. Оттон ул үлө төлөбүрө бюджет соотуттан барыга. Индивидуальные предприниматели, доволны, коммерческие фирмы, доволны, стандарты, эпитет, социальные умы, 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 министерство, социальные умы, умы, реестрдерлер киленнер, холобара социальные умы, туханын бағалах, оны туханықтах, кихи кинилертен талан ыларын тухугар оннук балыхын яңахуллуқтак. Социальный өтінен устык бүгімайгы тенген инине эддіне сүреті сокон барылығар жәнкетек ұйылар. Бөттігір қаңыз луғын бастығы жөппе нейлегер номну суылы ехі тобылан социум ден бір егінен салытыралар. Бұ қайысқанан олықта жалта осқуыла социальный қачи кейіне өзіріктеқ сөбілен төрсебет. Доғыларғы олығыран үлеті суық жан осқуыла мастерскойгар истенен уғанан әбі дұхуд келдәрінелер. Республиканскі олымқы хүйгі бұл бұты бейгіл ұсқы бейл, онына әлбәқ өленің еттілер, олбық тіктелер, панның ұрдылар, онына әлбәқ қабылдан үлелеті бұл төлбелерінен өңіні тұханатшы бәйті индивидуалны программалақ болықтағы. Оларды бігігі бұл күруді нәтел тұз кехеға анамы көмі дейл болық бітіні. Бұл көмі қачыстывата туға программата кенеға анал тұз ананан ұңғылықтағы. Қаған бағарар саңылығы ұлықтағықтық ұрытылан үлгеретілден баран бігергенер. Ол бұлытынан социалны сұқын барылын білген ұлыстырынан ұрытан кем барыта санатын терден әбіне көретіне келдерен сөп. Екатерина Носова, Семен Василев, Виолетта Зосимова, Александр Ерков, Сақтеревенте, Хаңлас, Чекускай. Кенеке кемне республиката сөттен әт үйт борода сөйгілерін ағалы үксүйірі білеген арас бородала қынақ сөйгіні үйе әбілі қаңалас мен қаңалас қайысты балыра. Итерге қоналылар. Бүгінерге сұнтар ұлығығар қалмын кеттен үсістігі сөйгіні ағалылар.
Тамыстақ құдуғатын кең келетер қара тұрдық құрдық. Калмыкеттен істептен кәлбір сөйілер, ағы мәке сыджалар, аны ағаяқ сылынан кеннер Сементалскай, онны Калмогорскай бұруды сөйілер құрдық. Бұл сақабыз сергер олық сөйен сөйі астырды болықтыра. Опсая үз сүстебе, олығығар 200 ағуан улақ бұргына сүрбе атыр оғыз, 11 масынынан телем сұнта сергер әтенгіктенілер. Дөлділарғар кеге істеп қаджалар әбіт, бүтінне бұл дөйді күйіктен әдіпі тәтәді оғақ. Онны туғара тәкір аталықтар бағалар, оны хилдер де хилдер, ағылдар да ағылдар. Тұрманна қайдағы? Тұрманна кеге күйіқ көшуге әжікті көттік. Калмыктар билеген бир ай карантинга тутулуктара. Дядин ден Рукута сакко сөйүлө турду сиригер 200 тебаганан котон тутуллар. Кирестактар эдде ханалыска баран кели сөйүлөр турар котондорун көрбүт болан судургуту тутарга бахар быттар. Маханан гындыбыт бу ишетте ошибкада каптаган булар. Орто той болана полистирон, оннал кенде болана туа профлис. Бу теплица курдук боларча. Мосталанбат, бұл мостатығыр болда ғолыма тілгенер. Кересте ақаны сотырыкеменен алтайтан үттіақ баруда сөйгілер әкет әлер. Оның қағайысты ба әті үті дәлетті егеулеті өсі тақсылақ болуға. Ольга Захарова, Роман Нуарап, Радамир Сергеев, Сақа телевиденеті, Сұмтар. Сақалысын ұмытманның сетегілері көрсе қалері.